Allora, arrivato di Calvutino, un po' Penderia c'è una cosa Non c'è un capo di questo Che tasse di mani Io ho fatto che sono pentita Io ho fatto che sono pentita Io ho fatto che sono pentita E' impressionante Ischia, live, love, life Ischia, beautiful, by night and day Navi dal mondo nel porto d'Ischia A me fai andare in casa A me fai andare in casa Ma non è data A me fai andare in casa non ci fanno una fotografia? una navi dal mondo nel porto d'Ischia ischia by night ischia by night